ureueng ka u likot na, di masjid Manyak Pait nyan na kulam tu. Dikeue masjid na kulam. Jadi watèe lôn jak-jak sikula mi, jameun na sikula mi. Kayak ureueng Meulayu na. Dikeue masjid kulam. Jadi kulam nyan na sebagai batèe, batèe ubé nong nyang lagèe batèe, jadi batèe nyan akan puwoe di luwa jameun. Khusus batèe, batèe geupuwoe di Malaysia jameun. Jadi karena ureueng nyan, ureueng jih dari Malaysia nyan tamong kapai rayeuk, keunoe sabe Manyak Pait nyan, tungkang nyan. Ya. Iba-ba kayèe ara tadi. Jadi karena ureueng inoe jih ngon Malaysia mudah that jak, jameun kon lagèe jinoe kan. Jadi tadi jak tadi geupuwoe batèe-batèe nyang lagèe semacam batèe mupék, batèe péh asam. Puwoe batèe geususon teuk kan. Jadi na kulam tu. Jadi kulam nyan watèe ineuk peurayeuk masjid, tapi ineuk tôb kulam. Jadi na pernah ureueng beumeulumpoe-meulumpoe dari timu. Ureueng nyang pernah kena penyakit stroke. Geumeulumpoe, ubat nyan ie nyan. Jadi na pernah dari timu ijak, ijak cok ie nyan. Na pernah teumanoe nyan ureueng-ureueng sakét kulét, tapi hana geutôb lé kulam. Jadi, sekitar 3 buleuen ka u likot lah. Na lôn ubah bak api. Irah teuk nyang kulam nyan tiga. Hantom tho kulam nyan. Hantom tho. Sampai na pernah ureueng peugah kulam nyan tuboh jih u laôt pula. Nyan aléh bahasa Lawét nyoe aléh mitos, aléh memang nyan kan. Sebab na pernah kejadian jameun geupeugah aneuk miet rhot inan lam kulam, meuteumé u laôt. Maka bah teumé u laôt. Jadi uroe nyan ipeugleh di kulam nyan. Watèe ipeugleh kulam nyan meuteumé rincong dua krek. Lhèe krek rincong. Ha, ni. Rincong dua krek, meuh, lagèe meuh ni. Ha, dua krek rincong. Nyang sikrek lagèe pulpen. Ha, lagèe pulpen. Nyoe tak jeuet meunan dibuka. Watèe dibuka, di dalam rincong cit. Meutuléh bahasa Arab. Ha, ni teumé dua krek. Jadi, rupanya di nyan, dia bak peulih-peulih kulam nyan. Di awak timu nyan lé meulumpoe malam, ya, ya, ya. Peue keuh nyan rincong nyang dari Mojopahit nyan. Tapi lagak lé nyan cit meuh, lagak meuh. Jadi kerja gotong royong. Gotong royong. Kalau lipat dia meulumpoe. Ya. Dah, ubah api dua krek itu. Lagak ini. Ya. Jadi lhèe krek, sikrek lagèe pulpen. Jadi, na kisah saja. Memang lam Aceh Timu. Kita mula Aceh Teumieng. Teumieng, Aceh Teumieng. Jadi, bak daerah kamoe, na gampông saboh nyan, toe-toe gampông lôn, na sekitar dua boh gampông deungon gampông lôn, nan gampông Raja Tuha. Raja Tuha. Raja Tuha. Jadi, u laôt keudeh, watèe, karena daerah lôn kan meukuala meunan. Krueng, timoh bangka. Jadi watèe ka troh teubiet bak babah kuala keudeh, na pulo saboh. Lagèe pulo meunan timoh bak arôn tu, baru jih keu lagak di teumpat nyan. Jadi hinan iboh nan Raja Muda. Raja Muda. Jadi meunoe keulebihan di Raja Muda nyan. Nyan bak teungoh-teungoh jih kan laôt. Bak panté nyan, na pernah tinggai ureueng geuduek inan, geupeulara kaméng-kaméng nyan. Geukueh mon tabeue ie. Jadi kan sering that ureueng watèe jak-jak keunan. Ikalon lé ureueng sering ikalon. Rusa ngon rimueng nyan ijak sapat. Meuikot-ikot, padahai nyoe dak beutôi nyoe rimueng ka ipajoh rusa. Tapi kan meuikot-ikot jak. Lé keujadian-keujadian aneh. Jadi meunoe ureueng asai buleuen-buleuen Sapa, ureueng nyoe kan na khanduri tulak bala. Geujak keunan jak khanduri. Watèe geuba meusi aneuk-aneuk miet, aneuk-aneuk dara kan. Meusi jak manoe-manoe, bala ulah, iya, iya, meulilit, ya. Meusi até ka makin ria-ria, sakét pruet ju kadang-kadang. Sakét pruet, meupula-pula teungku ju inan. Nyoe na ureueng tuha-tuha geupeugah, "Teuma nyoe teungku kamoe lakèe meu'ah, ka meuria-ria suka aneuk kamoe, meusi meunan-meunan lah geupeugah. Nyoe kamoe lakèe meu'ah, neupeumeu'ah." Puléh. Nyan na bak teumpat nyan. Jadi Raja Muda memang teumpat ureueng leubeh meunan bak nyan. Jadi di gampông na Raja Tuha, di laôt Raja Muda, sama dengan dua droe raja kamoe di jameun. Jadi, meunyoe Raja Muda na di gampông. Ha? Raja Muda. Raja Muda nyan hana keu laôt, bak panté nyan. darat nyoe raja tuha. Jadi meunoe muphom lom, lôn pike lôn, Raja Aceh nyoe. Geutanyoe uroe nyoe nyang tapeugah Raja Aceh, Sultan Iskandar Muda. Rupanya ka lheueh raja nyan. Masuk ipo teumeurhom jih lom kan di Padi Lamno, Raja Aceh. Ban-ban nyoe daerah Bireuen nyang jalan ék u Gayo tadi. Na penemuan kuburan bersejarah. Rupanya watèe hasil penelitian, jak kalon ngon bak sejarah, kalon bak kuburan na tahun, keulah tahun, kemudian macam-macam. Rupanya Raja Aceh. Hana raja lom, berarti kok jai raja Aceh. Raja, raja, apa, lebih-lebih nyoe, teumé lom raja. Raja. Rupanya lé raja tanyoe. Mana-mana. Jadi, nyang taturi Sultan Iskandar Muda lah. Kalau lagi tanyoe turi pahlawan nyang na taturi, Cut Nyak Dien sidroe, tanyoe nyan sidroe, Cut Tari sidroe. Sehingga maté sejarah, awak rumoh tu, maté bunoe Musa. Ya. Malah ayat dia, tak pernah peugah. Ya, kan? Lain-lain kan tu. Lagèe tanyoe turi peurumoh Teungku Uma ka Cut Nyak Dien. Sebenarnya peurumoh Teungku Uma na lom Cut Sapiah lom. Na nyang boh lé peurumoh Teungku Uma. Na Cut lom pula. Akhirnya na turi Cut Nyak Dien. Itu sejarah mati. Itu memang ureueng dari sejarah. Sebenarnya payah peugah saboh buku, Bapak Muhibullah ni, bunoe lain juga kan, raja ilmu itu.